Haino hai bwskang Lok Sabha no kitingwi BJP ni samung bwtang thaklailiya. Tini bo haino hai Chorilam constituency ni bisingo Kairai hati o 15 family, 67 voter BJP ni yakti salaikha. O yakti sanai ni bisingo Tipra Motha 13 family tei two family CPIM no yakarwi BJP ni bana romlaikha. Hasteo tabuk kaisa party yakarwi tei kaisa party thanglaimani koktwma. Tiprasa rok ni yoknani hinwi bubagra khorang tisama bai Greater Tipraland no pogwi tamoni kubuni party yapri selaina nangkha. Lukurok uanalaijak. Kisa misa government ni facility ni bagwi thinangni Tiprasa rokni choba phiyokjakmung aswk datino da Tiprasa rok pokkhwna belai samung kotor achaikha. Uram uram no tabuk Tipra Motha yakarlai bubagra no BJP ni bana romlaimani koktwma. Khwnai naidi chini Chorilam constituency ni Tipra Motha tei CPIM phainairokni chini jorani news ni koktwmao tamo saka. Kaka nang khe bo party yakar phaimani khe? CPM ni. Tamni bagwi phaikha? Nwng agi bo party o tongmani? Agi tongmani Motha o. Motha o tongmani. Tamni khajagwi tongmani wa rok se ban soi thangkha bo Motha tongnai bata. Rui thang lama mai Motha bo. Balai phaima se mai Motha hachamo khlai thangkha ang se bisma bai khumo. Bo kha Motha khajagwi se tong khe tam. Ya, Motha keng thakhe, Motha bai thakhe, borok bai tam tikine bo. Bo jaga bisas thangya wngwi nwng tini BJP ni bana romkha. Ai, mo BJP kani tamo hamkrai ni bagwi ang wasoi ma phaikha oro no. Bwswk family rok phaikha na norok poribar? Ani poribar bebak phaikha mang. Bwswk jona rok phaikha? Kom mane no 30 jona le kanai na nago. Ani ta ko, ani. Oh, ni number ani aro. Bwswk number ward nong abo? 5 number, 5 number. 5 number ward. 5 number. Nini mung khe? Surendra. Surendra. Kaka nang khe bo party yakarwi phaimani tini? Ang khe CPM ni phai. CPM ni phaimani. Tamni bagwi phaikha? Phaimani uddesho no omo hai, CPM o ang 5 bochor ponchayat sodosyo tongwi phaikha. Tongwi phaimani bisingo kuno subida maliya. Subida maya karon no hai, kusuni kaisa khumnani thang khe jagani kagoj rok kwrwi. Haini bagwi ang 5 bochor ponchayat sodosyo tongphano kusuni khurui narwk maliya. Kagoj gwnang na nangnai omo hai sawi khurui narwk maliya ta. Khe ani 5 bochor ponchayat ni sodosyo ni pod bo pai thangkha. Tei kunu phano ma maliya. Je nwng tini BJP bana rom phaimani khe tam rok wansugwi phaimani khe? BJP bana rom phaimani ani uddesho no omo hai ang tabuk je baithang mokol bai nugwi tongmani. Chini Jonojati Morcha no kaham no samung tangmani nugwi tongo. Lama rok kaham khlaimani nuk phaikha. Nokbrum twi twlangwi rikha. Omo hai samung tang kaham nugwi no ang tini BJP ni bana romnani kha khlainai yapri ri phaimani kha. Nwng khe je CPM yakar phaimani bwswk, koijono poribar rok phaikha nwng? Ang ani CPM yakarwi phaimani poribar to ang poribar kaisa no. Ani aro sat voter tongo. Mung rok khe? Mung khe Omulya Debbarma. Hai, tini chwng chini uni Chorilam bisingo khopjak chini Koiramura hatio, chini Jogdan Sabha, o Jogdan Sabha o phai manjakha total 15 family ni 67 voter. Er moddhe manjakha, chini Tipra Motha ni wngwi, 13 family, tai, CPM ni wngwi, dui family. Total 15 family, 67 voter tini, Jogdan Sabha wngkha. Bo jaga khaijak amo? Obo wngkha chini, uni Chorilam bisingo klainai, 42 number booth Koiramura hatio.